1941, 1945 тыыннаахтар умнубат сыллара, адьырҕа өстөөҕү кыдыйар ытык иэс, андаҕар этиллэр тыллара. Ол этэ, уот сэрии ынырык сыллара, тыыннаахтар умнубат сыллара. Фашистскай Германия саба түһүүтүттэн советскай дьон эйэлээх үлэлэрэ тохтообута. Ити тыллар хас биирдии советскай киһиэхэ өстөөххө утарсар өй-санааны үөскэппиттэрэ. Саха сиригэр Гитлеровскай Германия саба түспүт сураҕа улахан дьиксиниинэн көрсүллүбүтэ. Биһиги дьоннорбут ордук разведчик, сапер, артиллерист, бэргэн ытааччы быһыытынан биллибиттэрэ. Снайпердар Степан Ковров, Дмитрий Гуляев, Федор Попов, Алексей Миронов, Иван Кульбертинов. Барыта сэрии сылларын устата үрдүк бойобуой наҕараадаҕа 1300-тэн тахса Саха сирин дьонноро тиксибиттэрэ. Аҕа дойду сэриитигэр советскай норуот көрдөрбүт хорсун быһыыта улуука уонна умнуллубат. Быкалыров Иван Иннокентьевич 1941 сыллаахха армияҕа барбыта, 1942 сыллаахха өлбүтэ. Мин убаастыыр күтүөтүм Петр Иннокентьевич дорообо. Мин тыыннаах сылдьабын, доруобуйам чааһа үчүгэй. Араанньы буолан баран үтүөрдүм. Оо, Бүөтүр, сэрии диэн суостаах да эбит. Биэс-алта биэрэстэлээх сиртэн сыалай рота эбэтэр полка ортотугар миинэ кэлэн түһэр. Аптамаат, бинтиэпкэ, бүлүмүөт тыаһа сааскы ыам кумаарын курдук, ону ол диэбэккэ утары киирэн иһэҕин. Улуу норуот уордаах орудиета уотун кутаанын быыһынан уонунан өрүһү уҥуордаан тахсан, Берлин бигэ ньыгыл таас куйаҕын тоҥ тимирин тоһута көттө, халыҥ хаххаларын хампарыта сүүрдэ. Васильев Петр Егорович, младший лейтенант, Аҕа дойду сэриитин иккис степеннээх орденын кавалера, Чурапчы районун Хайахсыт нэһилиэгэр төрөөбүтэ, 1969 сыллаахха ыалдьан өлбүтэ. Ытыктабыллаах күндү төрөппүттэрим, эбэм Дьөгүөр Дмитриевич, Өлөксөөс Уйбаанабына, Уйбаан, балыстар Маайа, бырааттар Миисэ, Дьөгүөр уонна Кирииһэ. Эһигини эҕэрдэлиибин кэлэн турар үтүө кэрэ сааһынан! Муус устар сүрбэҕис күнүгэр бу сылга киэһэ 5 чаас саҕана өстөөх буулдьата түөһү моҥоттунан тобулу көтөн ааста. Бу ый бүтүүтэ икки сууккаҕа өстөөх тулалааһыныгар хааттара сырыттым. Араанньынай буолан бараммын үһүс сууккаҕа нэһиилэ тулалааһынтан тахсан бэлэм чааспын буллум. Бу уһулуччулаах сэриигэ командование, роталарбыт сыаналаан туран Правительственнай наҕараадаҕа миигин анаан тураллар. Онтон бэһис А кылаас үөрэнээччитэ Алена Арсентьева тыыл тыҥааһыннаах олоҕо диэн рефератыгар маннык суруйар: «Улуу сэриини кытта улуу уот кураан таҥнары сатыылаабыта, сир-дойду уотунан умайбыта. Күн бэҕэһээ күөҕүнэн турбут хампа тыалар, сибэккилээх хонуулар уокка былдьаммыттара. Улуу Кыайыыны уһансыбыт чугас дьоннорум туһунан ахтыы диэн рефератыгар Тимир Винокуров суруйар. Мин хос эһэм Иван Яковлевич сэрии сут-кураан кэмнэригэр дьонун-сэргэтин хоргуйан өлөртөн быыһаабыта, НКВД-га үҥсүү киирбитигэр биир да киһини эппэккэ бэйэтэ сырдык тыына быстыбыта. Үөрүүнэн эҕэрдэлэс эн саха норуота өстөөх арҕаҕа үнтүрүйбүтүн, киэҥ тутун эн саха норуота көҥүлү көмүскүү барбыт ыччаттарыҥ. Бетон куйаҕа көҥү көтөн Берлин куораты ылсыбыттарынан иннигинэн дьулуруй, улуу Аҕа дойдубут Ойбон бааһа остун диэн айыллыбыт Аҕа дойдубут албан аата үрдээтин диэн, кытаатан биэр, кырдал сыһыы аайы. Кыайыы өрөгөй ырыатын кыталыктыы кыҥкыначчы ыллатан. Күөх халлаан күнүн уота кытта көрдө, орто дойду улаҕата кытта иһиттэ. Кыаттарбыт Берлин үрдүгэр Кыайыы знамята анньыллыбытын, Аҕа дойду аатыттан аатырар Улуу Москва салюттаабытын! Биир ньыгыл сомоҕо модун күүс оҥорон, дойдубут норуоту түммүтэ, абарыы, сатарыы дууһаны толорон, дойбут санаатын күүрпүтэ. Ол этэ уот сэрии ынырык сыллара, тыыннаахтар умнубат сыллара. Мирная жизнь советского народа оборвалась 22 июня 1941 года. Сразу же 23 июня 1941 года в газете «Правда» были напечатаны стихи Алексея Суркова «Песня смелых». А на следующий день «Священная война» Лебедева-Кумача. Зловещим заревом объятый Грохочет длинный небосвод. Мои товарищи, солдаты, Идут вперед, со взводом взвод. И от ромашек тонконожек Мы не оторвать не в силах глаз. Для нас они, быть может, Цветут сейчас последний раз. Горело все, цветы и клены, Блинки не было живой. Вокруг кустарник запыленный Шуршал обугленной листвой. Земля казалась до предела, И вся в огне накалена, И вся иссохшая гудела, Да будет проклята война. Великая Отечественная, сколько горя, сколько испытаний мужественно перенесли матери, жены, ожидая с полей битв, своих мужей, отцов, сыновей, живыми и невредимыми. Но вернулись не все. В нашей республике нет, наверное, семьи, которую стороной обошла эта страшная война. Мы сегодня хотим рассказать о семье Самсоновых. Известная в нашей республике династия педагогов Надежды Евменьевны Самсоновой, заслуженного учителя ЯССР, отличника народного просвещения, кавалера ордена Ленина и Парфения Никитича Самсонова, заслуженного учителя РСФСР и ЯССР, отличника народного просвещения, кавалера орденов Трудового Красного Знамени и Знак Почета. Парфений Никитич Самсонов первым среди учителей был награжден медалью имени великого русского педагога Ушинского. В дружной семье Самсоновых было шесть детей. Все дети успешно учились в школе, увлекались чтением классиков русской и зарубежной литературы, любили играть в шахматы, любили природу, мальчики охоту. Коля был одаренным музыкантом, играл на скрипке, пробовал себя в живописи, обладал хорошим голосом. 1940 год. Коля выехал в город Сталина и поступил в институт. 9 октября 1941 года Коля принял военную присягу. Все время просился в действующую армию, но по состоянию здоровья его не отправляли. Наконец, 1942 год. Он был отправлен на фронт. Сыновья Самсоновых Владимир и Николай были участниками Великой Отечественной войны. Письма старшего сына приходили вплоть до его приезда с фронта до 1944 года, когда молодой 22-летний инвалид второй группы Великой Отечественной войны вернулся в родную Якутию. Письмо Володи от 8 октября 1943 года. Мама, дорогая, меня радует твое письмо, как и первое, своей жизнерадостностью, правдивостью. Да иначе и не может быть. Все хорошо, только вот твое здоровье и Шурика. Нужно лечиться, беречь себя. Не беспокойтесь обо мне, всегда буду жив и здоров. Девятым валом прогремело летнее наступление наших войск. Услышите и осенние, дальше и зимние, и с Гитлером капут. А там радостная встреча. Заканчивая письмо, прошу не беспокоиться обо мне и благословить меня на подвиг ратный, дорогие мои. Письмо Володи от 29 ноября 1943 года. Сообщаю историю своей неудачи, ранения. Получена совсем не вовремя в боях под Нарвой. Раненый 25 августа на реке Нарва осколками снаряда в левый бок и в левую руку благополучно добрался до медпункта, а затем был переправлен в госпиталь, где немедленно сделали операцию живота, так как рана была в бок проникающей. 12 августа прибыл в Ярославль. Здесь предстоит операция левой руки, у которой поврежден лучевой нерв. Все будет в порядке. Почему-то неудержимо тянет обратно в часть. Там ведь замечательные, родные мне люди. Но здесь вот уже 10-20 дней стоит осень. Точно такая же, как и у нас, там на далекой моей родине. Осень. Какое удовольствие, какие приятные чувства вызывает осенняя природа. Невольно заговоришь стихами Некрасова, Пушкина. Осень располагает меня к труду, к чтению. В своих письмах Владимир часто вспоминал брата, беспокоился за него, не верил в то, что Коля пропал без вести. А Коля может быть жив, даже должен жить, потому что он не мог так рано умереть. Письмо Николая от 18 апреля 1942 года. Еду на запад громить фашизм. Не беспокойтесь. Как всегда чувствую себя отлично, живу с мыслью, что я одинок и не оторван от лучшего. Все простые и честные люди шли и идут рядом со мной рука об руку в последний решительный бой. Привет всем знакомым, крепко-крепко целую вас всех, ваш до конца Коля. Последнее письмо Николая от 11 мая 1942 года. Сегодня я, я нахожусь в городе Новороссийске, на берегу Черного моря. Из Татышева выехали 20 апреля, проезжали Сталинград и Краснодар. Несколько слов о жизни юга. По сравнению с Саратовом и, и окрестностями, его продукты дешевле раз, раза три-пять. Несколько раз написал по отдель... отдельности вами в Тамаре, обещал же. Но сами знаете, какое положение. Очень интересуюсь Володей и пол жизни отдал бы заодно то, чтобы узнать, как сейчас вы живете с Шуриком. Крепко целую вас всех, ваш до конца Коля. В мае-июне 1942 года немецкие войска начали широкомасштабное наступление на южном направлении. Фашисты прорвались на Северный Кавказ, бои шли под Новороссийском. Писем больше от Коли не было никогда. Он погиб в 19 лет, но похоронки не было. Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому ль так часто В тумане на исходе дня И в том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня. Настанет день из журавлиной стаи. Я поплыву в такой же сизой мгле. Из-под небес по птичьи окликая всех вас, кого оставил на земле. Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Сэрии сэрии диэн эн санааҕар тугуй? Мин санаабар сэрии диэн улахан алдьархай, онно киһи бөҕөтө баран өлбүт. Уонна биһи сэрии бу алдьах аҕа дойдуну туох аҕа дойду сэриитин биһи умнуо суохтаахпыт, куруук саныы сылдьыахтаахпыт. Уонна мин сэрии буолуон баҕарбаппын. Сэрии диэн саамай куһаҕан дьоннору кытта буолбут. Уонна сэриигэ баран наһаа элбэх дьон өлөн хаалбыт. Икки норуоттар кыргыһыылара Мин санаабар оннооҕор үс сэриитин биһиги умнуохтаахпыт ити биһиги эһээлэрбит, эбээлэрбит биһиги үчүгэй дойдуга олорбутугар кыһаллыбыттарын иһин биһиги умнуохтаахпыт дии саныыбын. Мин санаабар сэрии диэн улахан кыргыһыылаах, хаан тохтуулаах уонна мин хаһан даҕаны сэрии буолуоҕар баҕарбаппын уонна биһиги сэрии туһунан умнуо уһуохтаахпыт сэрии диэни биһиэхэ буола сылдьыбыт сэриини умуннахпытына биһиги уруккубутун барытын умнан кээһэбит уонна сэрии барыта хаҥаттан хаалыныан сөп. Сэрии диэн Хаамай куһаҕан дьоннорго ол дойдуларынан иһин хайааһыҥҥа элбэх дьоннор өлөллөр уонна биһи сирбитигэр онно эйэ туруохтаах улахан. Эһиги бу аахпыт хоһоонноргутуттан автор эһиэхэ туох диэн тириэрдиэҕин баҕарбытай? Мин санаабар ити ырыа бүгүн биһи ырыаларбытыгар, хоһооннорбутугар автордар ити кыра оҕолор сэрии хайдах туох алдьархайданан ааспытын өйдөтө сатаабыта буолуо уонна туох сэрии диэн сэриини умнубаппытын туһунан. Мин санаабар ити автор хоһооннорго иин туох сэрии ынырыктааҕын сэрии кыраттан саҕаланар диэн этэ сатаабыта буолуо. Автордар буоллаати хоһооннорунан биһиэхэ сэрии хайдах алдьархайдааҕын, иэдээннээҕин көрдөрө сатаабыттара буолуо. Баҕарды хороо дьоннор сэрии кэмигэр үөрүүлээх дьаһаныыллар дьаһаныннар ону кыратык гына өйдөтүөн баҕаран хайаабыта буолуо. Эдэр ыччакка оттон сэриигэ биһиги сылдьыбатахпыт буо ону кинилэр дакаастыы сатаабыт ээ ата оннук буолбутун этэ сатаабыт сэрии игин куһаҕан иин диэн санаппыта. Мин санаабар автордар сэрии диэн тугун өйдөтө сатаабыттар онно хас төһөлөөх элбэх герой өлбүтэ буолуо ол кинилэри умнубаппыт буолуо диэн диэбитэ буолуо. Бу эһиги Самсоновтар олохторун туһунан уонна бу Коля суруктарын туһунан туох диэн санааҕытыгар киллэрдигит? Мин бу ити Володя онно суруктарын ааҕаммын мин Самсон ити Володя онно Самсоновтар хайдах олороллорун биллим. Туох Онно мин санаабар Володя хайдах эрэлэспитэ мин хайдах эрэ маннык харахпар уже көстөр киинэ курдук. Самсоновтар хорсуннук туттаннар Коля Коля барахсан 19 эдэр баҕайы сааһыгар 19 сааһыгар өлөн хаалбыт. Коля ити кичи эрдэҕиттэн музыканы сөбүлүүр буоллар, ону буоллаҕына Коля сэриигэ ийэм барбатаҕа буоллар. Билигин даҕаны кырдьан кырдьа сылдьыа этэ уонна ол эдэр саастарыгар музыкант ийэн курдук буолуо этэ дии саныыбын. Туохханык да бэтэрээнҥэ буоллун туох хайыыбын махтанабын уонна мин сэрии буолуон баҕарбаппын. Победы!